Papa udah sadar? Udah? Sakit gak sayang? Aku di sini nemenin Papa terus ya. Iya, aku di sini nemenin Papa terus. Ya, puji Tuhan udah selesai ya. Puji Tuhan udah selesai. Udah, ya, udah. Oh, Sos, jangan gerak, nanti sakit tangannya gini aja ya. Papa mau apa, sayang? Papa mau apa? Kenapa mau bilang apa? Capek. Ya udah istirahat ya. Ditemenin terus ya, Pak ya. Aku nggak kemana-mana, aku di sini aja ya. Temenin Papa terus ya. Sembuh ya, Pak. Udah tidur. Udah, mau apa papa? Ya, terima kasih Tuhan udah selesai. Terima kasih, puji Tuhan. Terima kasih untuk ayah. Kenapa? Aku nggak capek. Hai, sayang, masih mau tidur, Papa? Masih mau tidur? Masih ngantuk? Dokter Anggi. Yang ini cuma aku sendiri kok. Iya. Yang doain papa supaya sehat. Yang makasih sama ayang ya. Iya. Aku berharap banget sama ayang. Iya. Yang itu ayah mama aku sendiri. Iya. Ya sayang banget dulu ya. Saya orang tak punya mertua. Saya jadi orang tua seperti yang harus juga banyak umur. Iya. Tapi papa tenang pas jalanin operasi. Iya. Papa nggak takut. Enggak. Saya tuh ada. Takut ini, takut apa gigit kegigit tuh lidahnya. Di hasil ujian di kelasan saya.
Bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Dan dunia sama. Tak sanggup menyembuhkan, mereka menyembuhkan. Membuat hati kita rohani jasmani. Amin. Ya. Jadi Papa gak ada rasa sedikit pun takut? Enggak. Saya santai seperti dari jalan-jalan di sebuah tangan yang amat sangat luas. Gimana Pak? Saya lagi jalan-jalan di sebuah taman yang luas banget. Oh, pas lagi di operasi itu justru merasa ada di taman Papa? Lagi rekreasi. Malah indah dong tadi Pak. Enggak mencekam ya di operasi. Justru ngerasa ada di tempat taman yang indah. Iya. Ya saya yakin. Dan apa yang saya alami, saya rasakan tadi, surga itu pasti lebih indah. Lagi sebenarnya. Terima kasih banyak Tuhan itu. Saya harus berdiri ya. Iya, saya. Sambil nyanyi lagu rohani di hati saya. Oh iya, sambil nyanyi lagu rohani apa ya? Kaya-kaya baik. Apa suka lagu apa? Kaya baik. Apa sambil nyanyi di hati? Enggak. Semua yang terjadi di dalam hidupku, izinmu Tuhanku, apa yang kau perbuat di dalam hidupku, ku terima semua sebagai anugerahmu. Semua yang terjadi di dalam hidupku, ku tahu izinmu Tuhanku, apa yang kau perbuat di dalam hidupku, ku terima semua sebagai anugerahmu. Ku bersyukur Tuhan untuk semua yang ku alami. Ku bersyukur kekuatan, ku percaya Engkau selalu besertaku, takkan tinggalkanku. Ku bersyukur Tuhan untuk semua yang ku alami.
selalu besar.